Piastowały, gdy dziecięciem był. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Głoście radosną nowinę, niech będzie słyszana. Po krańce ziemi rozpowiadajcie, że Pan wyzwolił swój naród. Alleluja. Tymi słowami antyfona na wejście rozpoczynałem mszę świętą, na którą gromadzimy się przy ołtarzu pańskim, przeżywając szóstą niedzielę wielkanocną. Będziemy słuchać Słowa Bożego. Będziemy, uczestnicząc w Eucharystii, przyjmować to najświętsze ciało Jezusa Chrystusa, chleb, który umacnia nas w drodze pielgrzymiej do wieczności. Przedstawmy Panu Bogu nasze prośby, nasze intencje. W szczególny sposób podczas tej mszy świętej pragnę modlić się w intencji całej naszej parafii o pokój, zgodę i jedność między nami. A także będziemy uczestniczyć w sakramencie Chrztu Świętego, podczas którego nowe dziecko otrzyma imię Dziecka Bożego i będzie włączona do naszej wspólnoty parafialnej. Таму пытаюся, дарагія бацькі, якое імя выбралі вы для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Міхаіла? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Міхаіл, Касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy w tych radosnych dniach gorliwie oddawali cześć Chrystusowi zmartwychwstałemu. Niech misterium paschalne, które wspominamy, przemienia nasze życie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Філіп прыйшоў у самарыйскі горад і абвяшчаў там Хрыста. А людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачачы учыненыя ім цуды. Бо з многіх апантаных выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі, і шмат з паралізаваных і кульгавых было аздароўлена. І была вялікая радасць у гэтым горадзе. Калі ж апосталы ў Ерузалеме пачулі, што Самарыя прыняла Слова Божае, паслалі да іх Пятра і Яна, якія, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святога, таму што ён яшчэ не сыходзіў ні на кога з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана Езуса. Тады апосталы ўсклалі на іх рукі, і яны прынялі Духа Святога. Гэта Слова Божае. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Z radością sławcie Boga wszystkie ziemie, opiewajcie chwałę Jego imienia. Cześć Mu wspaniałą oddajcie, powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twe dzieła. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Niechaj Cię wielbi cała ziemia i niechaj śpiewa Tobie. Niech Twoje imię opiewa. Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga. Zadziwiających rzeczy dokonał wśród ludzi. Morze na suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przez rzekę, nim się przeto radujmy, Jego potęga włada na wieki. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Przyjdźcie i słuchajcie mnie wszyscy, którzy boicie się Boga. Opowiem, co uczynił mej duszy. Błogosławiony Bóg, który nie odepchnął mej prośby i nie oddalił ode mnie swej łaski. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, Хрыста Пана свяціце ў сэрцах вашых. Будзьце заўсёды гатовымі даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею. Але рабіце гэта лагодна, з боязню Божай і добрым сумленнем, каб у тым, за што абгаварваюць вас, як злачынцаў, былі асаромленыя тыя, хто ганіць вашае добрае жыццё ў Хрысце. Бо лепей, калі ў гэтым воля Божая, цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. Бо Хрыстус аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівы. за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога, забіты ў целе, але ажыўлены ў духу. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Jeśli mnie kto miluje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiluje go i przyjdziemy do Niego. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ крыху, і свет ужо не ўбачыць мяне, бо вы бачыце мяне, бо я жыву, і вы будзеце жыць. У той дзень пазнаеце, што я ў Айцу маім, а вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае запаведзі захоўвае, той любіць мяне, а хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Umiłowany u Chryste Panu, braty i siostry, znowu wiertajmy naszej думкою у тыя дні, калі Езус Хрыстус ахвяраваў самога сябе дзеля нас. Вялікі чацвер, апошняя вячэра. Езус бярэ ў рукі хлеб, благаслаўляе яго і кажа: «Бярыце, ешце, гэта цела маё, якое за вас будзе выдана». А потом бярэ ў рукі келіх, поўны віна, благаслаўляе і кажа: «Гэта кроў мая, якая за вас будзе праліта. Гэта чыніце у памяць аба мне». У той момант вучні гэтага яшчэ не разумелі. Яны прынялі гэта як ахвяру. А потым, як сёння у Евангеліі чуем, малітва Езуса Хрыста. Ён свядомы таго, што ахвяруе сябе, што будзе здраджаны, што будзе ўкрыжаваны, але думае пра тых, каго ён выбраў, каго паслаў, каб потым абвяшчалі добрую навіну. Езус сказаў сваім вучням: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі». І яны перадалі гэтыя словы праз вякі. І пытанне сёння, якое варта задаць кожнаму з нас. Чи я захоўваю гэтыя Божыя запаведзі? Бо калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. Чы мае словы, якія мы часта перадаём Богу падчас малітвы, калі мы прыходзім сюды, ў гэтую святыню, чы яны згаджаюцца з тым, як я захоўваю Божыя запаведзі? Далей Езус Хрыстус кажа: «Я папрашу Айца, дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі, Духа праўды». Гэтага Духа праўды мы атрымліваем падчас святога хросту. Бо ён асвячае і атуляе гэтай Божай любоўю. Таксама атрымліваем гэтага Духа праўды падчас сакраменту мірапамазання, бежмавання. Калі нас умацоўвае ў веры, дае нам свае дары. Чы разумею, якую ласку я атрымоўліваю? Далей Езус кажа, адыходзячы з гэтага свету, што не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Я прыйду. Ён ёсць з намі заўсёды. Падчас кожнай Эўхарыстыі, якой я удзельнічаю, Езус Хрыстус прыходзіць да нас і ахвяруе самога сябе зноў і зноў. Дае нам гэты хлеб жыцця, які умацоўвае у гэтым маім шляху пілігрымім да нябеснай айчыны. Толькі чы я прагну гэтага хлеба жыцця? Чы я хачу яго прымаць і жыць ім? Хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне. А хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму. Хто мае запаведзі захоўвае, той любіць мяне. Умілаваны ў Хрысце браты і сёстры, Езус Хрыстус аднойчы сказаў: «Я не прыйшоў знесці запаведзі, я прыйшоў умацаваць». А найважнейшая запаведзь, і аднойчы таксама запыталіся ў Езуса, ён кажа: любіць Бога усім сваім сэрцам, усёй душою, усім сваім сэрцам, а бліжняга свайго як самога сябе. Няхай гэтыя словы будуць для нас гэтай ніцай праводнай, якая умацоўвае нас, якая дадае нам адвагі, а адначасова, каб мы былі сапраўднымі братамі і сёстрамі у Хрысце Пану. Амэн. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў і хросных, і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словам і прыкладам хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся за ўсю нашу парафію, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, Маліся за нас. Святы Юзефе, Маліся за нас. святыя Пётра і Паўле, Маліцеся за нас. святы Міхал, Маліся за нас. Усе святыя Божыя, Усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, прынёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Хрыста Пана нашага. Няхай абараняе цябе моц Хрыста Збаўцы, на знак якога мы намашчаем цябе алеем збаўлення. І ў тым жа Хрысце Пану нашым, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог Усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забруіла у нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога уліў у нашыя сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелле Хрыста Твайго Сына. Хвала Табе. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаны ёю слуга Твой Міхал, якога у веры Касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, меў жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае, як дар Божай любові, новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце, каб Міхал прыняў хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаны да Яго народу, прабываў у Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Міхаіл, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Примите светло Христа. Все вместе, родители крестные, возьмите за свечу. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, охрещенные у Христе, у Христа пранулися. Аллилуйя, аллилуйя. Pan żywota, chociaż przeszedł przez jej wrota, rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Twój Адамie дух spłacony, okup ludzki dokończony. Wnijdziesz w niebo szczęśliwymi, dziećmi Twymi, alleluja. Wnijdziesz w niebo szczęśliwymi, dziećmi Twymi, alleluja. Próżno skaże grób przeżycie, już go tutaj nie znajdziecie. Wstał, przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja. Wstał, przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja. Nie zna śmierci Pan żywota, chociaż przeszedł przez jej wrota, rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech wzniosą się do Ciebie nasze modlitwy i dary ofiarne. Oczyść nasze dusze, abyśmy godnie uczestniczyli w sakramentach, które są darem Twojej ojcowskiej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez ofiarę swojego ciała na krzyżu dopełnił On ofiary Starego Przymierza i oddając się za nasze zbawienie, sam stał się kaplanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich. Przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej lasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nowo ochrzczone dzieci będą Pana Boga nazywać Ojcem. W ich imieniu módlimy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona ma dusza. Wesoły nam dzień dziś nastał. Избавителя ужели. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Завітай przybywający, Boży Synu Wszechmogący, wybaw nas z piekielnej mocy. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Wielkie tam wesele mieli, gdy Zbawiciela ujrzeli, którego z dawna żądali. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Potem swą mocą zmartwychwstał, pieczęci z grobu nie ruszał, na straże wielki strach powstał. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. A gdy Chrystus Pan zmartwychwstał, miłość. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, przez zmartwychwstanie Chrystusa odrodziłeś nas do życia wiecznego. Pomnóż nas owoce wielkanocnego sakramentu i umocnij nasze serca pokarmem dającym zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы на шостую велікодную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у чацверг 14 мая урачыстасць Унебаўшэсця Пана. Гэта абавязковая урачыстасць. Мы маем абавязак удзельнічаць у святой імшы і павінны устрымацца ад неабавязковай працы. Святой імшы ў гэты дзень а 8, 10 і 18 гадзіне. У сераду 13 мая ўспамін Маці Божай Фацімскай. У пятніцу 15 мая першы дзень навэны да Святога Духа. У суботу 16 мая успамін святога Андрэя Баболі, прэзбітара і мучаніка. У аўторак адна з інтэнцый ранішняй святой імшы за ксяндза Яна Варанецкага ў восьмы месяц пасля яго смерці. У сераду прыпадае 78-я гадавіна мучаніцкай смерці ксяндза Валер'яна Галяка, пробашча нашай парафіі. У сераду і ў чацвер 13 і 14 мая пасля святых імшаў вечарам адбудуцца рэпетыцыі перад першай святой камуняй. У пятніцу 15 дзень месяца, дзень міласэрнасці, ад 14 гадзіны магчымасць адарацыі Найсвяцейшага Сакрамента. У 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці. У суботу а гадзіне 12, 15 і 16 споведзь першакамунійных дзяцей і бацькоў. У нядзелю ў 14 гадзін святая імша ў Маствілішках. У наступную нядзелю ў нашай парафіі адбудуцца урачыстасць першай святой камуніі падчас імшаў а гадзіне 8 і 12. У сувязі з гэтай вялікая просьба па магчымасці выбіраць імшы ў іншыя гадзіны, каб не было натоўпу ў касцёле. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне: Валерый Балунда, 66 год, Александр Юкевич, 44 гады, Андрей Жукоўскі, 41 год, Марыя Новікава, 72 гады, Станіслаў Болзан, 66 год, Міхаіл Макарэвіч, 73 гады. Вечны адпачынак рачым даць, Пане. A światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Даверым новы распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Pod Twoją obronę Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za chwilę będzie wystawienie Najświętszego Sakramenta, nabożeństwo majowe. A цяпер прыміце Божае благаславенства. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. O. Збавча хостия, годна чти, co люд до небес ведешь брам, знуй ровиненко верных ти, дай силен помоц зешли нам, еднему в Труйцы владцы зем. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, услышь нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, Вежу з кости слоновой, доме злоты, модль się za nami, Arko przymierza, bramo niebieska, módl się za nami, gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, módl się za nami, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, Królowo apostołów, Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Upomnij, Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi, to ufnością ożywionej do Ciebie, o Pano nad Pannami. Nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas, Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie cząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wolań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. Нашым Крулем On nasz Pan. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. I będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich podstępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.